Ramchung ramleng in ka thawngchimnak video a rak zoh i rak ngai tawntu nu le pa hi kom dawt nan dihlak nan kut kan tlaih hna. Pathian zaangfahnak le lamhruainak thawngin April thla ni 20 zanlei kan phan i Kawlram lei ahcun ni 21 zinglei a si lai. Tutan zong ah thawngpang kan theih kan hngalh tawk te hrawmhnak kan ngei hna lai i a hleice in Chinram Falam mipi ralkap hna nih nunnak tampi thap in an rak lakmi kha ralhrang nih tu hi lak khawh ṭhan dingmi dirhmun ah khan a phan i cu kong zong cu kan theih tawk te kha mipi sinah hrawmhnak kan van ngeih hna lai. Si kan thawngchimnak video hramthawk in dongh tiang kha na rak ngeih piak ṭhan dingah upatnak he sawm kan duh ko. Hmasa ahcun US lei ah hin van kal ta u sih law nihin ah khan President Trump nih executive order pakhat a chuah ṭhan min a thut ṭhanmi a um. Cucu zeidah a si kan ti si ahcun defense natural, natural acts timi kha mah kha khamhlen dingin min a thutmi um. Cucu a sullam cu kan US ram chung a ummi petrol, petroleum hei ti bantuk le cun lungmeihol ti cohmi tuai hei ti bantuk cun oil, zinan le gas a chuakmi pawl kha tak biatak tein cawh ding ah khan president nih khan order kha a chuahmi si. Le mah hihi president a rak i cuh lio ah khan a rak chim lengmangmi baby drill, baby drill ti a rak chim lengmangmi kha si i US ram chungah hin petrol zong siseh, cun oil zong siseh, gas zong siseh, vawlei tang chuak thil mansung tampi a um ko. Cucu cawh loin ramdang ta kha cawk le hman peng kha a si i Trump nih a policy cu kan ram chuakmi hi kan cawh lai, kan hman lai, kan hman cawk lomi ramdang ah kan zuar lai. Tangka tampi dih in ramdang ah kan caw lai lo ti kha a aupi pengmi si i President a van ṭuan kum khatnak chungah khan hi kong he pehtlai in zei pipa kha a chimmi le hma a lakmi kha um lo. Asinain atu hi a kum hnihnak a van phan i hi Zuat ram chungah zinan cawh ṭhannak kong he pehtlai in hma a van laknak tete kha a um. Cucu American First Dominance ti kha a si i kan hnulei zongah Texas ah khan a va tlawng te. Le US ram chungah hin vawlei vawlei tang thil chuak a hleice in zinan le petrol hei ti bantuk a tam biknak hi Texas si. Texas cun Pennsylvania hei ti bantuk Louisiana atu kan umnak state mu ti bantuk le West Virginia le Oklahoma hei ti bantuk hi a tam biknak a si i hi state chungah ummi hna hi US nih biatak tein cawh hram a thawk si ahcun rian thar tampi um lai pakhatnak. A pahnihnak ah zin okay, case man hei ti bantuk kha tampi a ṭum lai. Oil man hei ti bantuk kha tampi a ṭum lai. Cu a ṭum tikah cun phorhthiarnak kha thilri motor in thilri phorh phorh man hei ti bantuk te hna kha a ṭum lai. Cu a ṭum ah khan cun thil man kha a ṭum lai. Te kha ai pehtlai vialmi si i zinan man, sui man, hei ti bantuk pawl hi mu ai pehtlaimi lawng te kha ka chim duhmi cu US ram chungah ma kha kha an cawh bak sia khan cun US economy hi a khupthal ai let lai tiah khan thiamsang hna nih cun an chim. Le ruah ning le tuaktan ning ngai a va phak khawh lo hmanh ah khan zeimawzat cu a ṭha lai i thlennak cu um ko lai ti kha ruah a si. Le cucu thawngpang ṭha mu. US a ummi hna le a hleice in kha i zinan a chuahnak state ah a ummi Texas, Louisiana, hei ti bantuk le Pennsylvania, West Virginia, Oklahoma lei i ummi hna caah khan cun thawngpang ṭha ngaingai si i kha state cu ummi dihlak an cawh an cawh cawhnak rian kha an van thawk bak si ah khan ram pumpi caah khan thil ṭha cu a si ko lai timi te kha a pakhatnak ah khan van in hrawmh hna ka duhmi si. Pakistan an van chim ning ahcun Iran nih hin a voi hmasa deuh nizan kan video kan chim kan langhter bantuk khan USA i ton i remdaihnak bia ceih dingin a voi hnihnak kha Pakistan nih khan a van auh ṭhannak khan Iran nih khan a hmasa kha a duh lo ti si. Mu asinain atu ah khan Pakistan in an van chim ning ahcun hi daihnak kong ah biaceihnak ah hin Iran hruaitu hna hi an i tel hrimhrim ko lai ti kha vawleipi theih khan an van thanh cang. Le a voihnihnak biaruahnak hi ngaih khawh dawh in a um. Le zeitik kha tonnak cu an ngeih lai ti bantuk le aho le ho dah kai lai ti bantuk tu khu cu media khan fiangfai khin kan van thei hngal rih lo i mah te zong kha thawngpang theihtlei pakhat si caah kan van hrawmh duhmi hna si. Cun atu lio ah hin Iran nih US he daihnak a tuah ding daihnak caah min a thut ding le thut lo ding hi atu i an supreme leader pa cun parliament speaker cun ramleng vuanci pa mah hna nak hin minung pakhat duhnak cungah minung pakhat cungah za ah 80 cu ai khatmi a si ti si i cu pa cu a min a lang tuk lem lo. A muihmai le a hmanthlak a video hei ti bantuk zong internet chungah han hmuh ding kha um tuk lem lo. Asinain cu pa nih cun atu Iran khi a control ti si le cu pa cu ahodah a si kan ti si ahcun mah i pa a si. Ahmed Vahidi ti si i mah hlan ah hin Guard commander kha a rak si i Trump nih a ṭam khatnak i a rak thahmi Qasem Soleimani i mah hlan ah khan mu i mah ralkap Guard ralkap pawl a rak hruaitu kha a si le vei ngaimi zei kan ti rumra a ngei ngaimi Iran ralbawi minthang pakhat a si. Le mah hlan ah hin Iran ralkap he kum saupi a rak hruai cangmi a si i atu ah hin mah mi pa hi a lung i thleng sehlaw a lung i thleng sehlaw Iran nih hin USA daihnak min a thut men lai ti si. Asiloah mah mi pa hi um hlah sehlaw US le Israel nih hin fimhlawm kho hna sehlaw Iran khi atu bantuk khin an hak an lung a ṭhawng lai lo ti zong kha tampi nih khan cun an chim. Le American a hua taktak mi si i Death to America America rampi hi ciam dih seh thi seh lo seh tiah cawlcanghnak le autu vialte hna thazaang a petu amah hrimhrim zong American biatak in a huami kha a si i cucaah cun mah i pa hi atu lio ahcun Iran ah khan a chung tein mu vei ah a chak tlaitu taktak cu mah pa hi a si ti si. A min cu Ahmed Vahidi ti si i le mah hi an fim hlawm khawh si ah khan cun Iran ral he zeimawzat cu ai thleng men lai ti kha a ruatmi tampi an um. Le atu hin kan theih bantukin US nih Iran vai kha ti lampi kha mu a phih. Ti lampi a phihmi hi a sawsawh kan rak ruah men lam a sawsawh a rak si lo. Hmual a rak ngei te tak e. Kan theih bantukin US cu US nih hin Iran hi kum tampi vai ah economy sanction sipuazi peihsuh a yu hmuh timi hi a rak tuah cang. Kum sawm an ram a buai atu i Iran cozah nih ram an rak lak i uknak an rak thawk ka te 1979 thawk khan te US nih hin Iran cu phihkharnak kha a tuah pengmi si. Le kum 40 le kum ruk kum 70 kan ti hna maw cu chung vialte US nih hin khati i phihkharnak a tuah ko nain Iran nih hin zeihmanh a rak rel lem lo. A ruang cu China he na pehtlai, Russia he na pehtlai, China hnu a zulmi ram pawl he na pehtlai tikah a zinan pawl kha khan ha ram sinah khan he a rak zuar i tangka tampi a rak hmuh khawh thotho. Cucaah cun kum 40 renglo chung US nih Iran a phihkharmi kha hmual a rak ngei lem lo. Asinain atu ah hin US nih an tilam luhchuahnak tilampi kha a phih tikah cun nikhat ah hin Iran nih hin a tlawm bik US dollar in million 450 hi a tlawm bik nikhat ah a sung ti si. Nikhat ah dollar million 450 cu a tam taktak khi si. President Trump lamang nih cun million 500 nikhat ah an sung e ti si. Khi US nih an luhchuahnak tilam kha mu a phih cu. Iran le i um cia cangmi tilawng zong chuak kho lo. Iran nih luh a duhmi zong kha a lut kho ti lo tikah khan Iran nih a zeitim hmanh in a zinan kha ramleng ah a zuar kho ti lo. Cucan nikhat ah dollar zali le million dollar 450 zanga sungh cu Iran caah cun a fak taktakmi sunghnak a si. Cucaah cun thiamsang cheukhat an chim ning ah US nih mah hlan tuanbia kum 40 renglo chung Iran phihkharnak a tuah nain san a tlai lo i cucu US President Donald Trump nih cun niriat chungah niriat chungah a hrawh viar. Iran phaisa hmuhnak vialte kha a chah viar ti si. Le van zoh hmanh u sih law hika hin a hmanthlak te khi le khi ka a chunglei khi zei kan ti la Iran ram lei si i Persian Gulf lei cun Iran nih an khamnak zawn te khi mu ai rehnak zawn te ah khin Iran ralkap nih khin an khammi le an cawkmi kha si. Iran a lung a khon peng caah le US chimmi le timi kha zeihmanh a rel lo caah US nih ai lak riangmang i rilipi in open sea kan ti lai cu mah rilipi in khi Persian Gulf lei i a va lutmi Persian rili fang hlei lei a va lutnak zawn bak khan hika zawn bak khan mu a kham ve cang. US nih a khamnak Iran a khamnak timi te ka langhter ko khi. Kika khan a khammi ralkap tilawng 16 le destroyer timi si khi tilawng fa deuh tete kan ti lai cu mah pawl kha zeimawzat le ralkap thonghra leng in khika tilam bak khi chah ko. Cu tikah cun ahohmanh nih an pah ngam lo. Ahohmanh an pah ngam ti lo. Le Iran nih tilam rilipi i open sea i a chuah khawhnak ding caah cun Iran nih khika zawn te lawng khi a ngei. Mu khika a van khamnak hi khi a cunglei kan zoh siah khan cun Pakistan si cang. Le khika zawn ti khika zawn rili fong hlei te lawng khi Iran nih open sea a van chuahnak ding caah lam lam khat te a ngeih chunmi si. I cucu tu US nih a phih piak tikah cun zeihmah a tuah kho ti lo. Kum 40 le kum ruk chung kum sarih chung a nemnak tein kan ti lang maw khi chawhleh chawhrawlnak rian phihkharnak in US nih a rak i zuammi kha Iran nih zei a rak rel lo. Asinain atu ah hin hika i a rili fong hlei luhchuahnak an kham i zarhkhat a si cang. Zarhkhat chungah President Trump nih Iran tangka hmuhnak bik cu chah khawh viar. Le tu hi Iran cu van tum ko. An chungte cu an lungre zong thei ko lai. Rak cu tangka um lo in zeihmanh rian ṭuan khawh si lo cu mu. Cucaah cun Iran US nih a ong duh nemau lo ma khi Iran nih daihnak min a thut hlan lo kan ong lai lo ti si ko. An phi peng cu Iran nih a zeitem hmanh in nunnak ding lam a um lo. Le mah ca cu Iran hi a lung a dong zuahmah. Atu ning si ahcun US nih hin a van i timh taktak ko si ahhin cun a thazaang hi a dihlak in ka hman ko seh van ti seh law vawlei cungah US a kham khotu ding le a dir awt ngam taktak ding hi cu an rak um lo ti hi a fiang chin lengmang. Le President Trump nih Iran nih hin nuclear hriam ser lo in ser lo ding in daihnak ṭha tein hnatlaknak min thu sehlaw Middle East caah siseh, Israel caah siseh, US caah siseh, vawleipi caah siseh, daihnak he um hrimhrim ko lai ee ti kha a chim lengmang mi si. Le mah te hi theihtlei ngai pakhat a si caah khan mu kan van hrawmh chih duhmi hna si le kha mah vial cu Iran le US lei kongkau ah cun van si phot sehlaw kan ram lei kha kan van kal lai. Atu lio thawngpang a van lar ngaimi pakhat cu tulio President thar Aung Te nih CNF CNA tal in tlangcung hriamtlai phu hna daihnak tuah ding khan a sawm hna timi thawng kha a si i cucu thawngpang kip ah khan van ṭial a hmumi zong tampi an um cang lai. Mah hi cu vei khi a si ti lo, khuaruahhar ding thawng kha a si ti lo lo mu. President a si hlan khan cucin khaticun a tuah te lai, a chim te lai ti kha kanmah pawl hna hmanh nih kan rak chim lengmang mi kha si. Le Kawl media le thiamsang tampi nih an rak chim lengmang mi kha a si ko. Kha te khan khuaruahhar ding thawngpang kha a si lem lo. Amah belte cu hriamtlai phu lak zong ah cun zei kan ti lai, dothlennak a tuah taktak mi an um bantukin a chawng khu deuh kan ti la cu mah a zawn lawng ruat deuh, mah hlawknak lawng a tuaktan deuh mi hna zong cu zeimawzat kha an rak um ve hoi. Kha tikah anmah hlawknak le himnak le ṭhatnak ca si ahcun kha biaruahnak lei zong in a kal dingmi kha an um len te ko lai. Le khakha si i thimnak an tuahmi le cozah ser ding an timhmi hi an kham khawh lo i an tuah khawh ko si ah khan cun kan dothlennak hi duhsah duhsah tein a ziam te lai tiah mah hlan ka video ah khan voi zeimawzat kha ka rak chim cang. Atu hi ka chim ning te khan step by step te khan tu hi a kal thluahmah. Le atu cu daihnak kongkau kha an van chim tak cang. Le daihnak committee zong kha an van ser lai le mu daihnak sertu committee zong van ser lai le minung kha bochanmi kha van thian hna lai he tlangcung hriamtlai phu kha van lem hna lai i a duh lomi an um lai cheukhat nih tuah ko usih timi hna zong khan um te lai le kha te khan kan dothlennak hi kan tei khawh lo i kum hnih kum thum hna kum li kum nga hna a rauh rih si ah khan cun mah hlan ram bantuk khan a cang khomi zong si ko. Asinain kan lung ai rual i kan za tein lungrual tein kan dir tu ah khan cun zeimawzat cu hma a kal kho rih dingmi zong a si ko ti zong cu ruah khawh le tuaktan khawh si. Le zei si hmanh ah Chinram kong he van kal u sih law Falam ah phan lo ding ralhrang pawl phan lo ding in Chin ralkap hna nih an khamnak hi thlanga thlor a luan ciami 2025 October hrawnghrang khan suru dah ka te kai pat lo si ahcun a tlawm bik thlali thlanga cu a si lai ti i an kham i zeitluk an dah hi operation ah hin tangka a dih. Falam ah lut lo dingin Taingen lei an rak kaimi, Webula lei an rak kaimi ralhrang pawl khamnak an zeitluk in dah tangka le chawlava le zenkuan a dih. Pakhatnak. A pahnihnak ah zeitluk in dah kan mipi ralkap hna nunnak a liam. Mah CNF le CDF pawl hna man hi atu cu dirhmun kha a van i thlen cang caah Oi chim ko sih law nunnak a liammi an tam tak 30 reng lo cu an si lai ti si. E, cucu minung 30 reng lo nih Falam ah lut ralhrang pawl lut lo dingin khamnak ah an nun an pek ti khawh si. Le CNDF lei zong kha nunnak a liammi pahnih maw pathum maw pakhat maw ka fiang cia lo i nunnak a liammi kha an um len ve. I hei chim ko sih law mah khakha dirhmun cu si i khika Falam lei kahdohnak ah ṭuanvo a ngeitu bik pakhat nih zei si hmanh ah kan dirhmun a pe bak ti lo hnu kan kir kan kianh kan kianh chung hna hau ko ti kha thawng an van kan thawng van kan thanh ti tikah ṭuanvo ngeitu hna sinah khan mu thawng a rak thanhmi te kha a um. Le kei chim duhmi cu khika lei kahdohnak Falam lei ralhrang pa a rak khamtu mipi ralkap hna kha an dirhmun nih a pe ti lo an zenkuan zong nih sila an minung thazaang zong nih sila i a pek ti lo tikah hnu an tolh himnak lei an kal ralhrang pawl parte in var var in atu ah Falam cheukhat lebang le cu Falam an lut cang hei ti bantuk hna zong an chim cheukhat nih Falam kiangkap an phan cang hei ti bantuk hna zong kha a chim in um le fiangfai tein theih khawh cu si lo asinain Falam cu ralhrang nih an luh an lak ṭhan lai ti kha za ah 99 cu a fiang cangmi si. Ngaihchia ngaingai cu si. Falam laknak ah hin CNDF siseh anmah he ral a rak domi PDF pawl mipi ralkap dangdang pawl minung zeizat remruam dah nunnak a rak liam mu. Nunnak a liam an tam taktak. Inn le lo zeimawzat a rawk chawlava tampi an rak dih i Falam an lak ka ah ramchung ramleng in he tiah kan rak i lawm cio hna kan kio kan au kan rak lam cio hna i atu cu a Falam an lak hnu in mipi zong nih luah ngom lo mipi zong lut ngom lo in caan zeimawzat chung a von rauh hnu ah ralhrang kut ah a phan ṭhanmi dirhmun a si. Le Kawlram lei April na 20 ah khan tanglei he siseh cunglei he siseh Falam le kiangkap ah khan he bom kha a thlak len i kha tikah inn le lo a rawkmi hna kha a um len ti kha thawngpang kha theih si. Le Falam khuachung hrimhrim ah mipi ralkap um ngom lo ding khan a duh caah khan bom kha he tiah ruahdamh khan a thlakmi si. Annih caah cun inn le lo hrawh hei ti bantuk le mi sisawh nunnak liam hei ti bantuk cu zeihmanh an relmi kha a si lo tikah an ruahdamh khan bom kha thlak thluahmah kha a si ko. Le cucaah cun a fiangmi cu Falam cu ralhrang nih an lak ṭhan lai ti kha a si ko. Le cheukhat lebang nih cun an lak cang ti zong khan hei chim lo mu. Le Falam he van i pehmi cu Ṭetkung kha si Falam khualu Falam khualu a cung bik i ralkap sakhan kha mu. Khika khi a hmunhma rem taktakmi khi a si caah khi i lak ding i an rak kah zong ah khan zeitluk in Falam kha lak an i harh kan ti si ahcun khi an ṭatkung an sakhan ralkap sakhan khi a rem tuk caah kha cu tlangbo bak ah khin a si i a rem taktak i cun ṭatkung ah khin vai ah hmunhma an van khuar ṭhan khawh si ahcun surbung surbung khi a rau lai lo. Surbung le ṭatkung cu hmaitonh in i zoh khawhnak hmunhma ai naih te i kha tikah surbung khi an lak than hrim te lai ti khi a fiang ko. Le khika ṭatkung le surbung hrawnghrang hna i ralhrang nih hmunhma an khuar ṭhan khawh si ahkhan cun ah lungrethei ngai si. Le khi dirhmun khi mipi ralkap hna nih an kham kho te hna lai maw? Atu zong cu nunnak tampi thap in an kham ko nain an kham khawh ti hna lo caah khan mu. Le tutan hi ralhrang hi tactic kha phunphun khan hman ve tikah minung an tam lawng si loin kha minung kha taingen lei in siseh, Awaibawlah lei in siseh an hong ka i kha rak kaimi hna kha a tom tom in kal ti lo khan pakua pahra tete in hei ti bantuk khan ke an a ṭhen dih hna le lam zong zawh huaha loin ramtang in khata khan Falam lei ah khan van fuh cio kha a si tikah mipi ralkap nih drone hriamnam hei ti bantuk le tha, minung thazaang khan rak bawh khawh cawk rak hmuh khawh cawk kha an si lo ee ti si. Cucu zei kan ti la minung tam minung an tam ruang le an tactic kha an thlen ruangah khan mu Chin ralkap hna caah khan van kham ding ah khan a harnak kha tampi um ve. Cun an herh ning in zen le kuan hriam le nam zong kha an herh ning in kan bawm kho tuk hna lo. Si khawh chung cun kan zuam ko e kan ti khawh tawk cu asinain kan ti khawh tawk kha an nih caah a rak za lo. Mu ralhrang tampi khamnak ding caah khan a rak za naisai lo. Cu pakhat. Pahnihnak ah minung thazaang, ralkap thazaang kha tutan ah hin Falam ralhrang pawl khamnak ding caah kan theih bantukin CNA, CDF pawl le CNDF lawng kha an si i a dangdang khan a tel an tel ve kho men ko nain an tam lo cu mu. Kha tikah minung thazaang hrimhrim khan an i daih lo caah khan a zeitihmanh kham kho ti hna lo kha si ko. Le cucu si kan dirhmun hi a ṭha lo ngai. Hiti ka ti ka thachiatnak bia ka chim kha si loin reality a si taktak mi thil kha mipi nih kan i fian ding ah khan ka hei chim duh mi si. Le cucu cucaah cun tin chim ko si Falam cu ralhrang an lak ṭhan cang ko. Cun Surbung a ra lai in sa mu Surbung khi a rauh hlan ah a ra ko lai. Khi Surbung le Ṭetkung i hmunhma an khuar khawh si ah khan cun khika khan hmun tampi vai ah an control khawh lai. Kahdohnak an tuah khawh lai i cun Surbung le bang cu fawi tein cunglei in helicopter an maw vanlawng vanlawng a fami pawl in maw minung thazaang ralkap thazaang i chapnak lah siseh hriamnam i pekchanhnak zong ah siseh law a rem tuk cang tikah khin a fawi ti lo. Khika hmun lak khawh i van chuh ṭhan timi khi cu a fawi ti bak lomi dirhmun kha a si. Cucaah cun khuapi lak hi a ṭha maw ti si ahcun kan lak ahcun kan i nuam tuk ko nain him tein kan control khawh ṭung lo ah khan cun lunglam kha a rak fak ngai. Tutan ni Falam dirhmun nih hin mu fiang tein a langhter i an lak khawhmi kha kan i lawm tuk cio asinain an lak hnu ah mipi hmanh um ngam loin cun a rauh hlan kum khat kum hnih a van rauh hnu ah ralhrang nih a lak ṭhanmi dirhmun a hung phan i kan lungfahnak he ai phua te. Cu dirhmun cu a si. Khatlei ah cun khuaruahhar ngai mi pakhat cu a dihlak cun an si lai lo nain mi cheukhat nih an Facebook tete an van ṭialmi le an van chimmi te ka hmuh tikah ah ralhrang an luh ṭhan ah hin a ṭha deuh. Mipi zong an lut ṭhan lai, khua an sa ṭhan lai, dawr hna an tuah ṭhan lai, bazar hna ah thil hna an zuar ṭhan lai. Hei ti bantuk khan mu ralhrang nih an luh an lak ṭhanmi ah khan a lung a tlingmi le ai lawm deuhmi zong kha an rak um ve. Cucu A fawinak he chim ko ahcun CC ralkap pawl he ral va doh i khati i va umnak khan ralhrang an lak ah khan mipi ralkap kha ahohmanh kha um lo lawlaw i khata khan kahdohnak zong kha um lo ralhrang he khata khan khuachung ah um le nuam tein atu Hakha bantuk hin mui te ko si Hakha Tidim bantuk hin ka ti um kha cheukhat nih cun an duh. Khat lei cu an mawh lo a ruang cu mipi ralkap na an lak kan ti ko bu ah mipi nih kan luh khawh ṭung lo kan um ngam ṭung lo ah khan cun zeidah santlai cunak chak in ralhrang lawlaw nih la hna sehlaw mipi zong um ve ko usih te khan a ṭha deuh lo maw ti a ruatmi zong cu khatlei kam ah cun an mawh lo ti khawh zong si ko hnga. Le zei si hmanh ah atu dirhmun kan dirhmun cu mah cucu a si ko. Hmailei ah zeitindah kan pa le le dothlennak kan hruaitu hna nih hin second option asiloah plan B mu kan kham khawh ti hna lo caah zeitindah kan tuah lai hiti bantuk cun a dangdang zong timhtuahmi zong cu an ngeih khawh zong ngeih khawh zong si ko. Ngaih ti lo in a zungzal in mon hun kir lai ti zong cu theih a si lo i cu cu ṭuanvo ngeitu hna nih an cawlcangh ning kha thawngpang cu kan theih te ṭheo lai tiah ka ruah. Cun Tidim kha kan kah lai ti si i CB ralkap minung zeimawzat kha tu hi an vei cuahmah. Cucu hika ka van chimnak a ruang cu zeidang khi an theih dih cangmi an chim dih cangmi kha a si i la khatlei kam ka ruatmi cu Falam i a lut dingmi ralhrang pawl za za kham khawh hlan ah Tidim kah zong cu zeidah santlaihnak um hnga aw Tidim kan kah kha an thazaang na ṭhek la le kan tei deuh hna lai ti ruang ah maw si hnga ti zong cu khua ka ruat ngai biahalnak keimah le keimah kai tuah i le Tidim hi atu bantukin Falam kha ralhrang an van lak khawh ṭhan si ahcun Tidim kah ding tiah CBN an i timhtuahmi zong cu zeidah a lawh hnga an pehzulh kho hnga maw hei ti bantuk pawl zong kha mu thawngpang cu kan theih te ṭheo lai i le zei si hmanh ah ngaihchia ngai cu a si ko sinain kan tha chia hlah selaw e vei ah ralhrang nih an vuk thai zong si le zeiti ṭha kan tei khawh ti hna lo zong si le zeiti ṭha mu e kan pale hna nih khuan khan ning po khan ramleng lei nih khan cun kan dirkamh hna ding le thlacam kan bawmh hna ding kha a si ko i kan dirhmun tu kha fiangfai deuh te khan kan theih hngalh tawk te kha van chim ka duhmi kha si ko. Tutan cu mah vial kha kan van i hrawm khawhmi siseh law Pathian a damnak kan pek si ahcun next video ah thawngpang dang he kan tong ṭhan hna lai. Nan dihlak cungah ka lawm chun ṭha mang ṭha dih hna u.